Oke, pagi teman-teman. Pagi ini saya coba hunting burung koak ya. Mudah-mudahan nanti kita poin bisa untuk crispy koak ya. Biasanya deket muara ini banyak koaknya teman-teman. Ya mudah-mudahan nanti kita bisa poin ya. 1 ekor 2 ekor jadilah. Punanya juga biasanya ada di sini teman-teman. Di atas pohon nipah ini biasanya. Jadi nggak usah lama-lama, kita langsung terjun. Masih pakai unit yang selama ini kita pakai untuk mas ikan juga ya, bocah predator. Ikuti terus keseruannya, jangan lupa like, komen, subscribe. Mantap. Bismillah. Headshot. Mantap. Bismillah. Hit. Kita ambil buruannya. Ini teman-teman, hit lagi ya. Nah, mantap. Poin-poin. Itu guys.
Jeblok guys. Kita ambil dulu. Nah, ini hasilnya teman-teman ya. Kita dapat punai satu, dapat roak-roak juga tadi ya. Koaknya dapat satu, dua, dapat tiga ya. Cukup. Ambil secukupnya aja ya, jangan terlalu over. Oke. Nah, ini lokasinya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Oke, makasih kawan-kawan.